zašto to dogodilo, ne znamo, ostali su zadnji. Natjecanje ide dalje, Kusari Komin i Gospa Karlovska za sad voze lađom Lađu. Zrnovo je malo posustalo, ali bit će tu svega još. Naravno, sve ovo je tek start, još su lađe su jedna na drugem blizu. Trenutno smo evo kraj političke postoje. Biži ča, ej! To je za sad što mi ovdje vidimo, Javko, Marijan, ćemo malo i malo policiju ili čim se dogode neke značajnije promjene. Evo toliko za sad za ovo prvo javljanje. Ko je ovo? A ovi nije... Ja vas magite se sa strane!